Greetings, greetings, greetings. Today, mi a go read from Luke chapter 13, from verse 18 to verse 21. Jesus aks dem seh, "How God kingdom tan? Weh it come in like? It come in like one likkle, likkle seed weh one man plant inna him garden. It grow an all turn tree, an bird build nest in deh." An Jesus seh again, "How God kingdom tan? Weh it come in like? It come in like di yeast weh one woman tek mix inna a whole heap a flour, seh 50 pound, an mix it till it swell up." A God word dis. Thank God.